perjalanan kita. Siapa nih? Kevin. Yoi. Ini Reza yang nggak usah sebutkan baru mengalami apa. oh iya. Ini Iya ini dia nih. ini Indra Komeng. Meng. Mas yang eksekutif paling mahal yang mana? Perjalanan ini. Kita udah sampai mana, Meng? Kita udah sampai pada mahal, pada larang. Kita pada larang ya? Pada larang. Perjalanan berapa Di sini, jauh nih kita? Hampir 300 km. Oh, kesana sekarang nih. Iya, dari katanya berarti kurang lebih kalau non-stop 6 jam. Bismillah, mudah-mudahan bagus banget. Katanya Bosku teman gue ya, ternyata dulu pernah. Woi, Eki. Kita nih. Mas Ki. Peserta kita nih satu lagi. Udah gitu Dari Peo Kerawang. nggak jadi ikut, sakit dia. Lah, Jadi gue sendirian tadi gue. Tadi sendiri jalan gitu. Iya. Meng. Lo depan. Lo depan. Belokannya asik banget. Itu mana? Asik. Wuh. Gimana? Takut ada ya? Kita mau berhenti dulu nggak? 5 menit lagi. Oke. Beda. Kalau deh, sama aja. Ada busanya. Mana nih kita? Hah? Kita ada onsen, Dit. Kita mesti ke onsen, Dit. Ah, ada onsen tuh. Lo tadi ngajak kita kemana, Meng? Hah? Tahu? Itu tempat apa, Meng? Gimana? Koboi gitu. Enggak gua. Itu gua yang ngajak. Habis gua pengen tahu koboi-koboi gitu, koboi junior. Oh. Kita sudah sampai di Ciwidey. Mau makan breakfast, ngopi. Rame banget jalanan. Iya, pas masuk. Pada lapar apa gimana nih? Hah? Sebelum menuju tikungan-tikungan. Gitu. Diisi Mie dulu. gorengnya kurangin satu. Saya nasi goreng aja dah. Kita sudah di mana ini? Nasi goreng. Kopi Gunung namanya. Ini keren loh, Dit. Di takutan, Dit. Keren. Yoi. Yuk.
Kita udah sampai mana ini, Meng? Ini kita sampai Muternya Cibuni Estate. Oh, Cibuni Estate. Cibuni Estate tuh. paling susah sih look yang klasik ya. Iya, ke sana. Putar balik. Lu kanan aja kan ya. Salah dong. Woi, kabutnya banyak banget. Gila, gak kelihatan. Ayo maju maju. Gue udah gigi 2 aja nih Bel, nggak turun-turun. Ekstrim. Kenapa tuh saudara? Kita mau kesini dulu, Meng. Ini rest area. Lanjut aja lah. Masuk aja. Iya. Mau ngapain juga? Lanjut aja, lanjut. Wih, Reza terdepan banget.
dan bensin sudah mau habis, perjalanan jauh, kita harus isi bensin. Belum lah, tak berapa? Ini aja ada 2000. Bel, udah sampai mana kita? Dari hati turun ke dari hati turun ke mulut. Biji. Gimana, Bas? Alhamdulillah. Tim leader Alhamdulillah cuacanya bagus ya. Indra Bagus ya. Agustianto. Follow ya IG-nya. Emang ada. Jadi ada kejadian apa, Ki? Onta lompat. Mantap lompat. Nah, salah satu korban kos kaki udah bolong. Itu bolong udah lama. Bukan. Belum lagi habis benerin motor nih. Aduh. Bolong lagi semua. Dalam ya, Ring. Dalam ya. Kita nantikan motornya yang baru. ST apa sih? ST12 seru ya. Tapi gua terkesima sih perjalanan tadi di atas itu. Di atas aja dong. Di atas awan gitu. Kalau Adit sampai nggak video itu keterlaluan. Mendingan kita motor ke sana muter lagi deh. Balik lewat sana baliknya. Nah, lu Kita balik besok kelas ini sih. Besok kelas. Hah? Ada Pangandaran. GoPro lu kemana? Ada di rumah kan gua bawa. Bawa. Gua satu aja udah bawa drone. Ada nih mobil ya. Ada kita. Ada. Ada nih. Oh ada. Ada nih. Dari mana, Mas? Dari Bandung. Bandung. Oh, bareng ya? Bareng ini. Bareng. Mau kemana? Ke Pangandaran. Ada Acara dari rumah sakit doang sih, main doang. Oh. Tapi yang menentukan? Oh, filsafat ini. Lo keren gak ya? Coba gue mikir dulu ya. Musuh banget tadi Reja sampai Jumatan 4 rakaat tadi. Oh. Rusaknya dikit gitu. Gimana? Bener ada patrokan. Gue sebenarnya nggak tahu boleh apa nggak itu. Boleh lah ya. Bukan boleh. Kalau gue sih jamaah boleh. Jamaah. Kita udah jamaah semua. Hah? Udah jamaah semua. Lu sesat lu, mana boleh? Silakan, Pak. Apa maksudnya apa jangan langsung berdiri lagi gitu? Hah? Berdiri dulu kan? Ya berhenti dulu. Boleh lah. Gelap lo ya? Iya. Rasanya apa gelap? Kata mbaknya sambil nunggu nasi dihabisin dulu aja. Habisin dulu. Oh apa silakan. Lo kalau ikan bakar, silakan. Kalau lo masih aus, masih pengen yang lebih tegang. Oh gitu. Ya. Di sini kalau digabung namanya gado-gado. Oh gitu. Enak loh. Nasi goreng gila nih. Itu masih ada tuh. Novi kok jadi berubah, Nov? Buruan Dit, dia beli kucing dulu ntar Dit. Nasi ikan apa nih? Ya dulu kebutan dit. Yuk, jalan-jalan yuk.
Gimana Mas? Kerjaan udah benar? Udah beres? Sancang Garut. Ya. Oh, lewat main nih. Hah? Lewat kok bisa. Jam berapa jam? Berapa jam lagi kita perjalanan? Ke Sancang cuman sejam. Ya, jam pas persis. Kita sejam lagi. ke Sancang. Ke Sancang. Apa tuh? Hutan, hutan. Yang hutan Oh. gelap. Oh, ini mereka berani banget ya maksudnya? Gue berani sekarang gede ya tapi kalau licin gak berani gue. Hah? Angka kecepatan lebih rendah dibanding kita itu standarnya 60 misalkan. Iya. Wah, ngeri. Ih, Samurai pemancingan. Iya. Boleh. Hati-hati ya. Ya, ngeri. Jauh banget bawahnya. Tahanan dulu, Bang. Mana ya? Wih. Di belakang lu ya? Ambil apex, Bel. Kanan ke kiri, kiri ke kanan. Nah, ini belokannya. Jadi lo nggak terlalu rebah. Airnya mulus banget ya. Ini Ki, waktu gue ke Bali kan ke Kintamani, motor gue ini shocknya belum. Wah, enak banget, gue nyesel banget. Makanya langsung gue naikin kan, beli shock lagi kan. Karena gue cobain gitu, wah itu gue kan bisa buka lagi. Oh, udah mulai jalur pantai ini guys. Redak tinggalan. Kita mau berhenti dulu apa gimana ya? Mau berhenti dulu apa gimana? Mau berhenti dulu apa gimana? Kalau ada pom bensin boleh. Kiraan RK-nya. Kalau gimana guys? Paksa. Salah ya, Kang? Salah? Salah. Ini bukan foto. Bisa diituin kan? Kenapa
Inilah suasana kita sudah sampai. Gimana, tough banget hari ini ya? Gila. Hujan. Tapi yang penting tau apa? Kita sampai dengan selamat. Sampainya selamat. Ayo kita. Bang. Kita yang penting harus gitu dong, gitu dong. Weh. Yang pasti ini laki, khusus laki. Ete, pesan-pesan. Ngondek nggak bisa. Pesan-pesan untuk Ete gimana Ete? Aduh. Kondek nggak bisa. Kalau Ete ikut mungkin, aduh, gua nggak tahu lah ya. 3 tahun lagi kita nyampe kali baru nyampe 3 tahun. Tungguin dia belum kesah.